אני אגיד שתי מילים בעברית כדי להתחיל. En français, Bonsoir, je vais dire deux mots peut-être en français pour commencer. En hébreu. Et maintenant en français. Merci à la Cinémathèque, au Centre culturel Romain Gary, à tous les partenaires de ce festival qui sont très nombreux puisque c'est un festival du film français en Israël qui a lieu dans 5 cinémathèques à travers le pays, du nord au sud. Une centaine de séances, 25 films. אז ראשית כל תודה לסינמטק בירושלים, אבל גם תודה לכל אלה ששיתפו פעולה כדי להקים את פסטיבל הקולנוע הצרפתי בארץ, כי אתם צריכים לדעת שהפסטיבל מתקיים בכמה סינמטקים בארץ, מוצגים בו 25 סרטים ב100 הצגות. Je voulais juste vous dire quelques mots parce que finalement c'est une information. Nous avons reçu il y a quelques jours les chiffres du cinéma français en Israël. Et le travail de l'ensemble des cinémathèques, des professionnels du cinéma israélien, de l'industrie du cinéma israélien, de l'industrie israélienne du cinéma, porte leurs fruits puisque les chiffres de fréquentation du cinéma français en Israël ont augmenté de 80%, avec 400 000 entrées dans tout le pays sur l'année 2010. Et je voulais partager cette bonne nouvelle avec vous, avant surtout de laisser la parole au cinéma, aux acteurs, aux vrais professionnels du cinéma que vous attendez, Isabelle Huppert, Lolita Chama et Caroline Bonmarchand, que je salue, qui est la productrice du film. לפני שתראו את הסרט, חשוב לי לתת לכם אינפורמציה לגבי הצלחתו של הקולנוע הצרפתי בארץ, מפני שזה עתה קיבלתי מספרים של מספר הכניסות לסרטים צרפתיים בארץ. מדובר ב400,000 צופים שראו קולנוע צרפתי בשנת 2010, ומדובר ב80% גידול בצפייה בקולנוע הצרפתי. ואם כן, מאוד חשוב להגיד את זה, אבל יותר חשוב ליהנות מן הסרטים הצרפתיים שעוד מעט תוכלו לראות איך הם. Donc je suis très heureux d'inviter à monter sur scène désormais celle que vous attendez, Isabelle Huppert, Lolita Chama et Caroline Bonmarchand. Merci à elles d'avoir fait le chemin jusqu'ici. ערב טוב. אני שמחה להיות פה. Bonsoir, je suis heureuse d'être ici. Ah ben ça je sais, oui. Ça va, je parle bien? אני מדברת טוב, היא אומרת? Bon. Oui, alors... je parle quoi? Anglais? English? Français? Bon, alors je parle français. Non, je vous l'ai dit, je suis heureuse d'être ici. Je crois que j'espère que vous avez envie de voir le film, que vous en avez marre des discours. Et je suis très fière d'être dans ce temple du cinéma. Tous les gens qui aiment le cinéma connaissent la cinémathèque de Jérusalem et sa légendaire directrice, Léa Van Leer. Et vous avez beaucoup de chance de la voir ici, dans votre pays, parce que c'est la gardienne du cinéma, et le cinéma, il a besoin d'être gardé. Alors, on a beaucoup parlé des films que j'ai faits. Bon, ça, c'est le passé. Moi, ce qui m'intéresse, c'est le présent et le futur. Alors, j'espère que vous aimerez ce film, Copacabana, qu'on a fait avec ma fille, produit par Caroline, avec un metteur en scène que j'aime beaucoup, qui s'appelle Marc Fitoussi. Et je ne vais pas vous raconter le film, parce que vous allez le voir de toute façon. Je l'aime bien, ce film, parce qu'il est à la fois léger et à la fois profond. Et il met en scène des personnages
assez généreux, et puis en même temps, il parle un peu du monde dans lequel on vit, qui est pas toujours aussi bien qu'on voudrait. Voilà. Mais j'aime bien que le cinéma nous raconte le monde dans ce qu'il a de bien et aussi dans ce qu'il a de mal. Comme ça, on peut faire en sorte que, grâce au cinéma, on essaye que ça aille un petit peu mieux. Voilà. Bonsoir. כן, כבר אמרתי לכם, אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן איתכם הערב, במיוחד באולם זה של הסינמטק בירושלים. לכל אלה שמכירים את הקולנוע, אנחנו יודעים שהמקום הזה הוא בית מקדש מעט של הקולנוע הישראלי והקולנוע בכלל, וחשוב לי מאוד להודות לליה ון ליר, שיש לכם מזל שהיא קיימת ושהיא יחד איתכם בירושלים, ושהיא האישה של הסינמטק הזה. עכשיו אני מקווה שאתם כבר רוצים לראות את הסרט ולא רק לשמוע נאומים, וכל הסרטים שעליהם דיברו זה בעצם העבר שלי, והסרט שתראו הערב קופקבנה זה ההווה. אני משחק בו עם ביתי לולו שמה, וזה סרט קליל, זה גם סרט עמוק, הוא מראה איך העולם מתקיים, ולפעמים בעולם יש דברים טובים, לפעמים דברים פחות טובים, אבל זה בדיוק תפקידו של הקולנוע, להראות אותם ואולי לשנות את המצב למיטב. זה היה ארוך מדי, אבל זה תרגום. Vous voulez prendre la parole? Bonne projection, merci beaucoup de nous accueillir ici. Shalom. שיהיה מענה ותודה על קבלת הפנים. שלום. קרולי, pardon. Bonsoir, on est très heureux en fait de venir présenter le film. Pour ma part, je découvre Israël dans des merveilleuses conditions et c'est vrai qu'on est très heureux de présenter ce film. On est aussi très inspiré par tout ce qu'on découvre depuis 2 jours. Voilà votre pays et votre cinématographie qui est très riche et très forte à la fois. Donc merci à vous et bonne projection. תודה, אנחנו מאוד שמחות שהגענו לארץ כדי להציג את הסרט. מדובר במפיקה של הסרט. אנחנו כבר יומיים מגלים את הארץ הנהדרת שלכם והמעניינת, ואנחנו מקווים שהצפייה תהיה מענה לכולכם.